Ulukunchi Police Outpost kaparlo Ulukunchi ahithi along pini adap porphai sirkep ra minute ingkoi apor malom humpli akulat me chopidet. Gas alangpong kangbop ajoksi kulat me kecholong pusi rat pen kapangdakpon. Chinthong MAC constituency kaparlo West Karbi Anglong pen Meghalaya State ahoi kedo Umlapher rongsopi along pini adap porphai sirkep ra minute ingkoi malom humpli akulat me chopidet. Gelamal akulat along gas alangpong kangbop ajoksi bangso akulat ahem me kecholong pusi ahemphu atum pen pangdakpon. Me kechodet humpli akulat lake gelamal akulat, computer akulat humni lapen chukumtip akulat ihum. La humpli akulat kachetebok het ajoksi me chopondetlo. Me kechodet gelamal akulat ahemphu lake Sangpi Sorita Mohot lapen computer akulat ahemphu abangke Ram Nevar lapen ihum a-computer akulat ahemphu abangke Binod Tamang pusi pangthekpon. Bonta chukangtip akulat ahemphu amen birta ketok apor ahut an abangke longponpelang. Bangso akulat ahem me kecho ahut gelamal akulat arlo arphek kenamji aphan pura kabirti atangka kereng lakh throk pen kulat arlo kedo-an ahormu ahortar ta me chopon-etsi pangjir thanglo. Bangso along tangka kereng lakh throk pen kadokave lakh ingkoi sose abangke me chopidetlo. Halapu computer akulat along seta kulat arlo kedo-an ason me chopidetlo. Lapen kadokave lakh isi ra suri ingkoi ni atangka nahokdunlo puta kulat ahemphu Ram Nevar pen chethanpon. আজি ৰাতিপুৱা মৰ্ণিং 9:05টা বজাত আমাৰ বজাৰীয়া VLC, BJP VLC president Balaram নেৱাৰ তথা তাইৰ সৰিতা নেৱাৰ মহত, তেখেতৰ ঘৰ গেছৰ যোগেদি আজি অগ্নিদগ্ধ হৈছে বা জ্বলিছে। এই জ্বলাৰ ক্ষেত্ৰত এৰাউণ্ড টকা দোকান মালে চলে চব কৰি পেলাই এৰাউণ্ড 20 লাখ টকাৰ ক্ষতি হৈছে। আৰু মই জানা মতে তেখেত এতিয়া কথা ক'ব পৰা নাই। তেখেত হৈ পেলাই মই ক'বলৈ ক'লোঁ যে আজি এই বিপদ ঘড়ী আমাৰ গোটেই কাৰ্বি আংলং ৰাইজ তথা আমাৰ সমাজ হৈ এই ক্ষেত্ৰত আমি তেখেতক সহযোগ কৰিবলৈ মই অনুৰোধ জনাইছোঁ। ধন্যবাদ। Me kecho kecheng ahut rat atum chetosi me kapamepji aphan bor-ilo. Bonta ame kethe parpik ajok pamep un-edetlo. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.